Atención a la jaula, señoras, señores. Ahora, 1, 2, 3, tan, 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 tan. Magician Secret, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, my next magic art, one game. En un 1, 2, 3, ladies and gentlemen. Attention. En un 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, this is Magic Secret or Magic Show. One streamer, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, my next magic art is one a little seed, un pañuelo. Este truco se llama el engaño. En el mundo de los magos se llama el engaño, de lo que hablamos español. Yo no sé cómo se dice engaño en inglés. Ladies and gentlemen. Bueno, maybe alguien So, I will put the seal in my hand inside. Lo que yo hablo en inglés que me lo han ido enseñando ayer para mi trabajo. Ladies and gentlemen, the seal in the hand. I will put that inside. En un 1, 2, 3, will show to your both hands. Ladies and gentlemen, el engaño es el truco del engaño. Ahora, van a ver ustedes dónde está el engaño. 1, 2, 3, both hands, 1, 2, 3, las dos manos, ladies and gentlemen. Open, la mano abierta, ahí, lo cogí, ladies and gentlemen, ay. Vamos a ver, ¿verdad? Oh, aquí está, ladies and gentlemen. Thank you, ladies and gentlemen, thank you. My next magic art es the streamer second part en un 1, 2, 3. Ahora, 1, 2, 3, tan, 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 tan. Thank you, ladies and gentlemen, for your attention. God bless everyone and have a wonderful day.